Pennod 40. Chwerw wethian yw y cwpon, wethiau mel a wethiau maith. Amryw yw treion dair, wethiau gwell a wethiau gwaith. Di enw. Yna y daw y diwedd. Ni cymerwm arnom fedru portiadi theimladau Hugh Hughes wrth ddynesu at llenllefiad yn yr hen amlwch paced gyda chyfran da o 300 pint yn ei feddiant. Yr hyn y bwriadau ei defnyddio i byrcasu dillad newyddion ac ymfwrdd ambeithyn i'w rhieni a'i dair chwaer ac i dalu am ei cludiad yn ôl gyda gef i hen Cymru hoff. Roedd tuag 11 o'r gloch y bore pan graeddodd y llong bortladd llenllefiad. Rysiorodd Hugh i lanio. Dododd y fasged o'r hon a dygodd gydag ef o Gymru yn llawn danteithion gwledig ar ei ysgwydd gref ac a cychwynnodd yn gyflym i chwilio am anedd ei rieni. Difyn hir heb cael hyd i'r heol, ac ar ôl dipyn o holi, cafodd hyd i'r tŷ hefyd. Ond wrth sylwi a fydreddu a chylni'r heol a golwg triannus y tai a'r trigolion, suddodd ei galon yn ei fynwes, a dywedodd rhwngddo ag ef ei hun. Ei tybed mae lle fel hyn, a dwi gatref fy rhai ynwyl. Y dynt wedi ei daryston gymaint ac i orfod byw yn y lle aflan yma. Aeth i mewn i'r tŷ. Roedd golwg triannus ar ystafell. Dim caderiau, dim fyrddau, dim tân. Un ystol fechan ar y alwyd a dau bentwr o brydfeini wedi ei dodi ar ei gilydd fel pe biasau sipsiwn wedi bod yno yn trefnu lle i'r stedd. Safodd Hugh am funud, heb wybod beth i'w wneud, ac yn ofni ei bod wedi cael ei gamp arwain. Gollongodd o cyneidiad drom, ac ar hynny clywodd laeth gwan o'r ystafell arall yn diwedyd. Pwys yna? Aeth Hugh i'r ystafell honno, gwelodd hen gist fawydd ac roedd ef yn ei hadnabod ers lawer blwyddyn a fentwr o hen dillad arni. Safodd fel un wedi ei syfrdanu. Yna, dododd y fasged oedd ar ei ysgwydd ar y llawr yn dismwth, oedd demlo rhywbeth debyg i lewig yn dybod drosto. Oherwydd efe ac ymfyddodd wyneb gwelw, oedd ffithlun o angiau yn cyfodi yn araf o ganol y pentwr dillad oedd ar gist fawydd, a dau lygaid glas, mawr, gloiw, treth graf yn sellu arno gyda chremiad dwys a synthetig. Ar foment nesaf clywodd ei enw yn cael ei senio. Dechreuodd waedd gwyllt o'r llawenydd a neidodd at y godrych, nechedig oedd yn ystyn brechau meinion ato. Roedd mewn amrantiad ar y lindau wrth ochr gwely gwal ei chwaer hynaf a hithau yn gwasgu ei brechau, ysgerniog ac agwan am ei wddef. Fy chwaer, ebi Hugh, fy anwyl chwaer, Mari, o fy anwylaf Mari, a gyffais i hyd i ti o'r diwedd. Siarad a dy brawd, fy anwylaf Mari. Ond nes gallai gael ganddi dweud gair, dim ond dal wasgu ei brechau am ei wddf gyda'r nerth mwy na'n cael allasid disgwyl gan frechau mor fenion a chiredig. Gwirodd Hugh ei wyneb ar obennydd ei chwaer a gwylodd yn groch gydag angerdoldeb nad oedd ei galon wedi dychmygu ei fodolaeth hyd y fymant honno. Dwedodd Mari o'r diwedd. Rhan, Hugh bach, paid crio fel yna, paid crio mor awrw, tia frifi dy hun ac rwyt am brifo yn galon unau. A ddodd ei llaw dennau ar draws dalcampaeth ei brawd. Am dawylodd Hugh yn ebrwydd wrth ystyried a gallasau ei gyfrog ef ei niweidio ei chwaer. Gybododd estedodd ar ymwyl y gist, cymerodd afel yn dwylaw ei chwaer, syllodd ar ei dwylaw ac yn ei gwyneb gyda golygon debyg i ddyn wedi colli bwy peletrin o obaith o'i enaid. Daeth ffrwd o dagrau i'w llygaid dachefn, ond ni newiddodd yr un gewyn yn ei wynebryd i fradachu yr un angerddol oedd yn llosgu yn ei galon. Ond gwelodd Mari y gyfan, a hi a diwedodd. Pa'n poeni dim ar fy ngawd i,
Hugh, rwyf yn ddigon hapus. Does dim posib I neb fod yn fwy dedwydd na gwyddfi ron. Mae fy merchdau wedi ei maddau, fy marddwn wedi ei seilio, ac rwyf yn cael mynd adref at Iesu Grist yn byr fian bellach. Rwyf yn fodlon I fynd ron. Yr unig beth oedd yn gwneud I mi ddymuno cael oras dipyn fwy ar ddair oedd eisiau ddyweldi Hugh, a dyma fy nhad nefol wedi gwrando fy ngweddiau I gyd ran. Aeth llais difriddwys, ond goffoledus eich chwaer I fewn I galon Hugh. Cysnodd ei ddalcan gwyn y llaeth, rwbiodd ei dwylo dendeion yn dener, a dywedodd, o fy anwyl fari, di disgwyliais I mo hyn, mae dde I mi am ffordd o gyfroes, ond pa le am maint I gyd. Allan fy'r had hefo'i waith, a fy mam wedi mynd I di rhyw gymraes I ochi, a Sara efo hi. Ni feddyliodd Hugh am ofyn am pa le oedd Lori, gan ei fod yn credu ei bod hithau hefyd yn gweithio yn rhywle. Ystynnodd Hugh ychydig ffrithau per, ynghyd ar ddeityn gatref flasus o'r fasged gan ei rodi I Mari. O Hugh, efo hi o'r byta'r ffrithau, maen nhw'n da a rwydd yn eu cyffelebu nhw i'r manna a gafodd yr Israelaidd yn aniolwch. Oes mae dim glo yn y tŷ, Mari bach? Nidwydd fi'n feddwl fod yma ddim rwan, Hugh. Oes rhywun yn gwerthu glo yn y lle yma? Oes, mae yna iard ychydig yn is I lawr ar y stryd. Prysurodd Hugh yno, ac yn fuan roedd tân gresog yn gynesu'r tŷ, a ddegall yn canu siriol ar y tân. Aeth Hugh I siop gyfagos, prynodd gyflawnder o fara, ymenyn, siwgar, a cic moch. Gwnaeth da i'w chwaer, ac roedd yn gweini yn brysu'r arni pan dychwelodd Margaret Hughes adref yn ddi arbobor ac amfod ei syndod dir fawr pentwr o lo yn un gongl o'r gegin, tân mawr yn rhyw yn y grat ac ymwrth lawer ar ystol bren ac ar yr pentyre brydfeini. Lliwodd lais y brawd a'r chwaer yn ystafell arall a daeth y degelwch yn amlwg iddi, gyda gwaith o'r fyledus hi a ymrythwrth I frechu ei mab, ond gofwyd bob trallod a blinder yn angerddodeb sych. Treuliodd Hugh awr dedwydd yn gwmni ei fam a'i dwy chwaer, Mari a Sara, o'r diwedd efe ofynodd. Am pa le mae Lori, a roedd yn hyraithi am ei gweled. Aeth saith lymach na dagra dwyfyn I galon y fam ar ferch. Gwelodd Hugh ei copro a gofynodd yn frachwachus. Beth? Oes rhywbeth wedi digwydd iddi? Ydyw hi ddim yn iach? Ydyw hi? O fy mam, arbedwch fi, torwch fy brydar, a ydyw hi'n fyw? Gorfygodd y fam ei temladau a dwedodd. Ydyw, machgyn I. Gobeithiaf ei bod hi'n fyw ac yn iach. Ond mae hi'n wedi mynd o'r catref. Falle daw hi'n ôl yn fian. Ychyda metr ferch, hi drodd yr amddidan at bwnc arall, heb ei lygaid meddwl Hugh gael ei hagor yn iawn I ganfod yr hyn a diwgyddasau i'w chwaer Lori. Yna, efe ofynodd, pa bryd y daw nad adref? Tia chwech o'r gloch. Yn bale yma'n gweithio, yn Birkenhead rwan. Sydd y mae o? Wel, nid ydy o ddim yn rhaid iach, ond mae'n well o lawr yr wythnos yma nag y bu o fo. Wedi treulio am ryw orau fel hyn, a pan oedd hyn tynnu at 6 o'r gloch, dwedodd Hugh. Mi af am dipyn o dro I gyfarfod fy had, sydd y caf fi hyd iddo. Mi fydd ar y landing stage tia 6. Aeth Hugh allan ac raeddodd y landing stage, wedi bod yno am ychydig funudau, yn edrych o'i gwmpas gan rhyfeddu at y biwrgrydd a gweithgarwch a brysurdeb cydodd gennydd led ianc yn ei fraich gan ei gyfrach yn ffigradus ac eisiau ei lithio. Sellodd Hugh arni am foment gan golwg gymysg o lyd a ddostori. Gwelodd fod ei olwg am brawychu'r llancus ac fod ei gwedd yn gwelwi fel pe biasau angen tynnu yn llynenau ei calon. Gyda hynny, dyna'r llancus yn rhodi ysgrech uchel
galonrigol fel pe buasau hi yn gyndarydd gwargoffrydd. Rheddodd at aml yr ending stage ac amdaflodd I ferw llif yr afon Mersi, darchafwyd gwaedd o darchen ac y larwm gan y bobl. Gwelwyd y corff yn amgodi yn wyneb y dwfr. Neidiodd morwr ati a cyfodd afel yn ei gwallt cyn iddi suddio elwaith. Dolodd hi uwchla'r dwfr aeth dynion eraill i'w gwynoddwyo gyda bar a dygwyd y llanges i'r lan. Amwythiodd pawb am y cryfaf I geisio gweled o corff di demlad. Mae Hughes yn ei plith, ond methodd y munud yn agos. Am pen ychydig munudau, clywodd rhyw ddyn yn gwaeddi, mewn Cymraeg croew. O fy niw, dyma drallod newydd. Mae gennydd gyfer golledig I ydyw hi, fe alferch, fe lori. Atebwyd llefe torcalenus y dyn gan ddef ar y groch daronol. I'w clywed uwchlaw pob twrdd. Fy'n had, a galwyd Hughes yn cythru trwy'r bobl fel corwynt trwy'r rhinwellt, ac hydad cyflymdra meddwl oedd y mab yn aml edad a ddau yn cydgynnal corffyn yr einydd yn ffodus lori. Diwedd glo. Hedodd ysbryd Mari yn noson honno at Duw a'r geriau olaf a glywyd o'i gennau oeddynt. Yn y dybroedd mawr a tonnau, nid oes neb a del fy pen, ond fy anwyl briod Iesu, rhwn fi farw ar y pren. Fysiwyd bob cymorth meddygol I lori ac iddi gael arferiad I demladrydd. Ni fi hi byw ddim ond am 2 diwrnod. Ni alliodd gan ei wendid fynegu yn ychydig o'i hanes. Cyfaddefodd mae ei bachder a'i dirywiodd a'i bod wedi gwerthu ei diwerdeb am wisgwaith gwechion. Roedd ei hangiau yn arthritis, yn cydwybod o'i mewn fel arddys wedi colli ei canawon, a threngodd mewn dachefedd yn ysgrifadwy. Aeth Hugh gyda'i rieni a'i chwaer fach, Sara yn ôl I Gymru. Defnyddiodd ei 300 punt I brynu y tŷ gwyn, ac yno a treuliodd William a Margaret Hughes weddill ei hoes. Mae clydodd hael ei henoes mewn tawelwch tangnefeddus. Yno, hefyd y cartrefodd Hugh Hughes dros ystod reliw ei fywyd, ac roedd ei ddechedd yn tueddu at rodi pwysicrydd, erddas, a ffacusrydd ar nodweddiad y Llafurwr Cymreig.